Okay, selamat kitai betemu bala kaban, bala peninga. Nyadi minggu tu kita begulai enggau aku Pastor Lawrence Banyi iya ke ka berandau ke pelajar ke lapan pelajar kitai minggu tu. Nyadi sebedau kitai uhh ngepunka pelajar nya aram kitai besampi dulu. Terima kasih Tuhan uhh laban nuan udah meri kami peluang belajarka jaku nuan. Nya alai sekali tu Tuhan lebuh kami deka muka ngagai pelajar kami ke lapan tu kami besampi dulu ngambika nuan meri kami Roh Kudus. uhh Nyaup aku nerangka pelajar tu lalu nyaup bala peninga meretika pelajar tu ngambika tau neguhka pengarap kami dalam Tuhan Jesus. Tu dipinta kami dalam nama Jesus ti Juruselamat kami. Amin. Nyadi pelajar ke lapan tu iya nya ngenang pasal Jesus ti ngamatka. Jaku nabi ataupun nubuatan iya ke bisi dalam bup Penyanggup Lama. Nyadi ayat ke dikingatka kitai ditu iya nya dalam John bagi lima ayat 36 iya dalam jaku Iban ku iya tang saksi aku besai agi ari saksi John. Pengawa ti udah diasuh Apai tembuka aku, iya nya pengawa ti dikereja aku diatu, besaksika, besaksi ngarika aku nunjukka Apai udah ngirumka aku. John lima ayat 36. Tu jaku Jesus empu. Nyadi kitai nemu Jesus tu meh Kristus ataupun Mesiah. Iya ke udah dipilih, iya ke udah ditata Allah Taala enggau minyak udah dipilih. Kristus enggau Mesiah nya sama jaku iya. Laban Mesiah nya jaku Hebrew, Kristus nya jaku Gerika. Tang reti iya sama, orang iya ke udah dipilih tauka udah dichiri tauka iya ti udah ditata Allah Taala nyadi Juruselamat dunya tu. Lalu kitai nemu Jesus tu endang endang bisi ari pun lalu iya tu endang Allah Taala sebedau iya ke nyadi mensia datai ke dunya tu. Nya alai tu ti ngasuh kitai tu tadi enggau pengarap nerima iya lalu pechaya. Tang keti ko runding orang ke begulai enggau iya maya nya kelia deh. Sida ke berandau enggau iya, sida ke bisi uhh betemu enggau iya, bekeni ku runding sida iya pasal jaku Jesus nya tadi. Nyadi kitai nemu sekeda sida nya tadi arap lalu nerima iya nya nyadika Mesiah ataupun Kristus. Nyadi sida sekeda ke bukai tu tadi endang nulak iya enggai nerima iya. Bah, nama saksi, nama bukti iya ke bisi ba mua mata sida iya, iya ke nyaup sida iya ngaga pilihan milih sekali ke deka arap tauka enggai arap nerima ke enggai nerima Jesus nya nyadika Juruselamat ataupun nyadika Kristus. Nyadi dalam pelajar kitai tu, Iya bisi meri kitai tiga iti bukti uhh kebuah kitai tu tadi nerima Jesus nyadika Kristus tauka Mesiah. Tiga iti. Lagi kitai ngerembaika iya. Iya ke nombor satu tu tadi bukti ke datai ari Apai. Reti nya Allah Taala empu neh. Lalu iya ti kedua nya bukti ke datai ari Bup Kudus. Lalu iya ti ketiga nya tadi bukti ke datai ari nubuatan ataupun jaku nabi. Iya ti ka dikenang kitai dalam pelajar kitai ke sekali tu. Bisi mega kebuah sida ke nulak Jesus tadi, sida ke ngenggaika Jesus. Nama kebuah? Siti aja. Laban munyi ku jaku Jesus, Kita nya kenu ku iya datai ari baruh tu, lalu ukai datai ari atas. Reti nya datai ari dunya tu, penemu dunya, ukai ari atas, penemu serega. Nama kebuah kitai? nerima Jesus nyadika Juruselamat tauka Mesiah pengelepas tauka penebus kitai deh. Ha, nyadi munyi ko bukti keterubah tadi kitai meda bukti ke datai ari Apai iya empu Allah Taala. Nyadi dalam John 5 ayat 36 tadi ayat dikingatka kitai. Aaa jaku Jesus empu madah ditu ku iya tang saksi aku Jesus nya neh besai agi ari saksi John. Pengawa ti udah diasuh Apai tembu ke aku iya nya pengawa ti dikereja aku diatu besaksi ngarika aku nunjukka Apai udah ngirum ke aku. Aa nya jaku Jesus nya neh. Lalu kitai nemu uhh ukai semina John aja Injil ke bukai pin ngerikod mayuh macham tanda-tanda pengawa nyelai kereja ajih iya ke dikereja Jesus. Iya ke ngaga Jesus tu nyadi siku orang ke special. Nyadi bukti-bukti nya, tanda-tanda nya, kereja ajih nya nadai ulih disakal nya laban nya nyata da peda. Ti munyi ko jaku ayat dalam Matthew bagi 11 ayat 5 ku iya meda orang ke buta meda, orang ke kait kupit bejalai. Orang ke sakit lan dituchi, orang ke bengal ninga, orang ke mati diangkatka idup baru lalu berita manah ditusui ngagai orang ke seranta. Pia ku jaku Bup Kudus madahka kitai. Nyadi uhh ketegal nya mayuh orang tu tadi betanya dalam ati diri, dalam runding diri kali ke Jesus nya tadi Kristus ke ukai. Nyadi lebuh sida tuai-tuai pengarap datai ngagai Jesus nanya Jesus empu sekali ke iya nya tadi Kristus ke ukai. Jesus enda nyaut sida iya tauka ukai. Tang Jesus tu tadi nunjukka ngagai sida iya uhh semua kereja-kereja ajih, kereja nyelai, tanda-tanda ke dikereja Jesus munyi ku ayat kitai tadi John 5 ayat 36. Semua utai ti dikereja aku nya ku Jesus, nya ku iya ngari besaksi ngarika aku. Nunjukka aku, nunjukka Apai udah ngirumka aku datai ke dunya tu. Pia ku Jesus. Nyadi saut Jesus tu tadi kira ke ngasuh bala sida ke mansik ke nanya iya nya tadi ngaga pemutus kediri empu lah. Nyadi enti ketegal jaku Jesus nya munyi nya, sida iya nemu reti jaku Jesus nya madahka diri dikirumka Apai ari serega datai ke dunya tu. Enti ketegal jaku Jesus nya tadi uhh sida iya deka ngambi batu lalu nuku Jesus. Raya ka agi enti Jesus terang-terang madah iya, Aku tu meh Kristus. Indah nya pin sida iya sigi udah deka munuh Jesus uhh lalu enggai nerima Jesus dalam pengidup sida. Ok nyadi bukti ari Bup Kudus de nambah agi ditu enti kitai meda jaku Jesus empu dalam John bagi 5. Ayat 39 bejaku ngagai sida iya, Tang kita, ku Jesus mansik Bup Kudus, laban kita ngumbai diri ulih tetemuka pengidup ti meruan belama iya dalam Bup Kudus. Bup Kudus nya ti besaksi pasal aku. So, Bup Kudus nya besaksi pasal aku, pasal Jesus. Ha, nya bukti nya neh. Bukti ti kedua ti ditunjukka Jesus ngagai sida iya, nunjukka iya nya tadi uhh datai. Lalu meri pengidup ti meruan. Tu bukti ti kedua. Nunjukka iya nya tadi ukai mensia sebarang mensia. Nunjukka iya nya tadi endang Juruselamat ke udah disemayaka Allah Taala. Nyadi Bup Kudus ke ditunjukka Jesus ditu iya nya bup Penyanggup Lama. Laban lebuh maya Jesus agi idup di dunya tu suba Penyanggup Baru bedau bisi. Udah nya baru bala rasul nulis Penyanggup Baru. Reti nya Bup Kudus Penyanggup Lama sigi nyata bejaku pasal Jesus lalu Jesus ngena mayuh macham cherita dikena iya nerangka pengawa iya datai ke dunya tu. Ngambika chunto, dalam John bagi tiga ayat 14 enggau 15, Jesus nunjukka ngagai jeman Moses kelia, baka Moses ti nuatka ular engkeraju, baka nya mega ku iya Anak Mensia deka diangkatka. Nyadi Reti nya tadi, Jesus deka mati datas kayu regang, lalu pemati iya nya tadi nyadika piring kena genselan dosa kitai, ngampun kitai ari dosa. Nya alai sekeda orang uhh ngelala Jesus tu amat Mesiah munyi ti udah dipadahka Nabi Moses enggau bala nabi-nabi bukai. Sida Matthew, sida Mark, sida Luke, sida John, sida Peter, sida Paul enggau bala penulis-penulis bukai iya ke nulis ke Penyenguk Baru endang beulang-ulang kali diiring oleh Roh Kudus nunjukka bekeni pengidup pemati enggau pengangkat Jesus enggau pemulai Jesus ke serega kin ngagai penuduk diraja iya di serega din semua nya endang ngamatka jaku ke udah dipadahka bala nabi dalam bup Penyanggup Lama. John 19 ayat 36 iya madah agi kitai, ku Jesus, Utai tu nyadi ngambika Bup Kudus dikamatka. Utai tu nyadi ngambika Bup Kudus dikamatka. Utai ke nyadi dalam pengidup Jesus dalam Penyanggup Baru nya ngamat ke jaku Bup Kudus. Lalu kitai nemu dalam Penyanggup Lama, Beratus-ratus iti nubuatan ataupun tilit sida nabi iya ke bejaku pasal Jesus. Lalu semua jaku sida nabi nya udah dikamatka megang dalam pengidup enggau pengawa Jesus. Nyadi dalam pelajar kitai tu ataupun dalam Injil John, Nabi John tu semina nyebut sekeda ari jaku nubuatan nya tadi nah. Ngambika chunto ditu, dalam buku Isaiah 40 bejaku pasal pengawa orang ti datai dulu ngerandang jalai ke Jesus lalu nya dikamatka John satu. Lalu mega pasal pengawa Jesus ke muru bala orang ke bedagang dalam rumah sembiang dalam bup Masmur 69. Udah disebut nya, lalu John dua ngamatka iya nusi pasal Jesus ti ngereja nya. Dalam Nabi Jeremiah dua nyebut pasal ai ke idup, lalu John bagi tujuh ngamatka iya. Mikah bagi lima madahka Juruselamat ka Mesiah nya deka diadaka ba nengeri Betlehem, lalu John bagi tujuh nunjukka nya amat nyadi di Betlehem. Lalu Masmur 118 bejaku pasal Jesus, Mesiah ti datai tama ngagai nengeri Jerusalem diuluka bala mayuh, iya ti ka nyiri ngangkatka nyadi raja lalu John 12 nunjukka nya amat. Lalu ku nya mega Sekariah pasal semilan nunjukka pengangkat ataupun penatai Jesus ke tama ngagai Jerusalem lebuh maya iya. Deka arap ke sida iya deka angkat nyadi raja. John 12 nunjuk ke nya amat. Okey. Nyadi Masmur 41 udah dulu madah ke siku ari pangan orang iya ke dampih ngagai Jesus deka nyual Jesus. Lalu John 13 nusi bekeni ku Judas amat ngereja utai nya tadi. Masmur 22 bisi bejaku pasal bala sedadu iya ke bebagi ke baju ataupun gari Jesus bebuai dadu sida iya milih tauka bebagi ke baju Jesus. John 19 nusi pengamat nya. Masmur 69 nyebut pasal Jesus ke berasai aus lebuh iya ke begantung ba kayu salib. Lalu John 19 nusi pengamat nya nyadi. Dalam bup Penyampau bagi semilan, bisi nyebut pasal tulang Jesus nadai bisi tulang deka dipatahka lebuh iya mati. Lalu John 19 ngamatka jaku nya. Sekariah 12 nyebut bekeni ko rusuk iya deka direjang enggau sangkuh. Lalu John 19 nusi pengamat nya. Masmur 16 bejaku pasal Jesus deka angkat idup baru, lalu John 20 nunjukka Jesus amat angkat idup baru. So, dia kitai meda bukti tadi nah. Pasal Jesus nya endang amat Mesiah ke patut diterima kitai nyadi Juruselamat. Tang taja pia bisi ga orang enggai pechaya lalu nulak. Nama kebuah? Aa laban munyi ku jaku Jesus empu, sida ke enggai pechaya ento tadi ku iya laban sida nya datai, kita tu datai ari baruh. Aku datai ari atas. Kita tu datai ari dunya. Tang aku, ku Jesus, ukai ari dunya tu. Aa nya pida iya. Ke tegal sida nya datai ari baruh ari dunya tu tadi. Nya kebuah sida iya enggai nerima Jesus. Nama kebuah bala tuai-tuai agama? Sida tuai-tuai agama ke enggai nerima Jesus. Nama kebuah? Laban sida iya enda nemu Apai taupun Allah Taala. Sida iya tadi ngambu diri pechaya ke Allah Taala. Tang penemu ke dikembuan sida iya semina penemu aja, teori. Ukai penemu ti amai diasai ke sida iya dalam pengidup sida iya empu. Nya reti jaku Jesus tadi madah ke sida iya datai ari baruh tu. Nama kebuah? Laban sida semina berunding ke utai ti nyadi di dunya tu, ukai berunding ke utai ti ari serega. Lalu ko Matthew bagi 15 aaa penemu sida ke ari dunya tu tadi sida iya lebih beberatka agi ke adat, adat tradisi sida iya lebih berat agi ba sida iya enti dibandingka enggau jaku Allah Taala. Sida iya amai baka ti terit ngintu adat okay nya chukup terit ngintu adat tang erti adat nya dalam pengidup spiritual nadai bisi ba sida iya. Nya alai dalam penemu bala sida tuai-tuai pengarap tu sida Parisi tu enggau sida Saduki tu uhh dalam runding sida iya laban sida iya Chukup landik penemu pasal Bup Kudus, nya udah umbas meh nya kena nyelamatka sida kenu ku sida iya. Tang nya penemu ke saru laban ukai penemu dalam Bup Kudus nya ke nyelamatka kitai, penemu ba orang ti ke dijakuka Bup Kudus iya nya Jesus Kristus. Penemu pasal Jesus Kristus, nemu Jesus Kristus. Iya ti dikejakuka Bup Kudus nya, nya ti nyelamatka kitai. Nyadi sida tu pechayaka Moses, tang sida iya enda nerima nabi. Iya ke dipadahka Moses deka datai, iya nya Jesus Kristus. Ke sida iya nyu enda ingatka pengasih Allah Taala. Nya kebuah sida iya nya tadi enda nerima Jesus. Nya alai uhh taja pia bala orang Judah uhh nerima Jesus laban sida iya ulih meda sapa Jesus nya sebenar iya kediri empu enda enda manggai ke pengarap sida ba utai ti diajar bala tuai-tuai pengarap. Uhh nya kebuah sida nya nerima Jesus lalu pechaya. Nya alai bala kaban uhh tu munyi pelajar kitai ke sekali tu bala sida rasul nerima Kristus uhh ketegal saksi ke datai ari nubuatan. Iya ke dipeda mata sida iya empu dikamatka uhh pengidup Jesus lalu mega. Jaku Jesus nya ngidup. Nyadi kitai diatu pin bisi mega jaku saksi ari sida nabi-nabi ke datai ari penyengom lama lalu kitai mega nambahka nya bisi saksi jaku saksi bala sida rasul enggau bala orang iya ke Bepengarap dalam timpuh penyanggup baru. Sida nabi-nabi tu tadi sama nunjukka ngagai Juruselamat iya ti deka datai. Bala sida rasul bejaku pasal Juruselamat iya ke udah datai ngamatka semua jaku nabi sida penyanggup lama suba. Nya alai Semua bukti-bukti tu tadi endang chukup mayuh, chukup lenak, chukup nyata lalu tu meh endang chukup dikena ngasuh semua kitai pechaya ke Jesus. Tuhan Allah Taala udah meri kitai mensia tu tadi bukti ti chukup endur kitai nudukka pengarap kitai. Manggaika pengarap kitai ba kuasa Iya enggau mega pechayaka pengawa Jesus ke datai, misi Jesus ke datai ke dunya tu deka nyelamatka kitai mensia. Lalu mega enggau nya kitai nerima autoriti kuasa Jesus enggau pengawa Roh Kudus. Nya munyi simpul pelajar kitai. Ari tulisan Nyonya White tauka Ellen G. White. Nya alai bala kaban, Jesus ngamatka semua jaku nabi enggau bala nubuatan, lalu kitai chukup bukti endur nerima iya nyadika Tuhan enggau Juruselamat kitai. Anang kitai baka orang Israel kelia. Lebih agi bala tuai-tuai pengarap maya nya suba enggau ati ti kih. Taja pin bukti chukup ba mata sida, tang terus enggai nerima iya lalu nya pulai ke pengerusak sida iya empu. Lalu kitai mega ti enda nerima iya pin pulai ke pengerusak kitai. Aram kitai besampi. Terima kasih Apai di serega ke pelajar kami sekali tu. Awak ke enggau bukti ke chukup mayuh tu Tuhan. Kami sentiasa nerima Jesus nyadika Tuhan Juruselamat pengidup kami. Lalu munyi ku Jesus, kami ngiga dalam Bup Kudus laban dia kami deka tetemuka pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus. Laban Jesus nya meh pengidup ti meruan belama iya. Terima kasih Tuhan. Kami besampi dalam nama Tuhan Jesus Juruselamat kami. Amin.